Tapuja manusia nyan ijih peukheun meuseubarô. Ya, phon-phon hana goresan. Hana goresan lam até geutanyoe condong keupada ipujoe lé ureuëng. Até dudoe tu kana jih. Ya. Tong na lagée biasa ju tajadud nyang beurubah-rubah. Watée phon-phon ka ikhlaih teuh. Até dudoe, até tatamong ka ria. Ya, até yôh gohlom tatamong lam ibadat ikhlaih, lam ibadat ikhlaih. Até dudoe teuh ka lheueh ibadat ka ria teuh. Nyan beuhati-hati teuh. Pakon, karena memang nyan jai that teujadi. Ya, beutôi-beutôi jai teujadi. Maka apabila tergores dalam até geutanyoe, cinta geutanyoe, condrong geutanyoe kepada pujian manusia, maka bak watée nyan beutapike teuntang teupeue Allah teuhadab geutanyoe. Allah Taala nyan neuteupeue, neujeungeuk dalam até geutanyoe, neungieng lam até geutanyoe, dan juga tapike teuntang ceulaan Allah. Allah Taala neuteupeue asoe até geutanyoe, dan bila dalam até geutanyoe nyan beribadah kepada Allah, sedangkan geutanyoe mencari pujian pada manusia, maka geutanyoe nyan akan mendapat ceulaan daripada Allah Taala. Nyan teumasok peue kheun solusi jih taingat. Lheueh nyan taingat lom atra nyang neukheun oleh salah satu daripada lhée boh, lhée droe ureuëng atau lhée boh keulompok nyang geumeuhujah, ya, geuberdebat, mencari argumen dengan Nabi Ayub alaihissalam. Idz qala, ketika berkata ianya salah satu, "Ya Ayub, wahai Ayub, ama alimta, adakah tidak engkau ketahui, annal abda, akan bahwa sungguh hamba itu tadillu, itu sia-sia daripadanya hamba, oleh terang-terangannya hamba. Terang-terangan allati, yang ada ianya hamba, itu tertipu ianya hamba dengannya, alaniyah, daripada nafsunya hamba. Wa yujza bisariratih, dan dibalaskan akannya hamba dengan rahasianya hamba." Jadi salah sidroe daripada lhée droe ureuëng nyan neukheun bak Nabi Ayub alaihissalam, "Wahai Ayub, ya, nan teupeue lé droen bahwa hamba nyoe sia-sia ibadat yang dilakukan lé jih secara terang-terangan, di mana hamba tersebut tertipu dengan sebab nafsu, dengan ibadat yang dilakukan secara terang-terangan." Sedangkan nyang neubalah lé Allah Subhanahu wa Taala teungoh watée uroe akhirat, yaitu bisariratih, dengan rahasianya hamba. Ya, atra nyang na dalam até jih. Buet nyang lahé peubuet nyan dhalla, sia-sia. Ya, nyang neubalah lé Allah Taala teungoh atra nyang na lam até. Ya, alaniyah jih beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, sedangkan até jih bermaksiat terhadap Allah. Ya. Ya, inan neupeugah peue? Antara até dan lahé geutanyoe nyan hana cocok. Ya, alaniyah geutanyoe, zahir geutanyoe nyan beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, sedangkan sarirah até geutanyoe nyan bermaksiat kepada Allah dengan sebab ria, dengan sebab mengharap pujian pada makhluk. Jadi amalan yang geutanyoe lakukan nyan sia-sia. Wa qaulu ba'dihim, dan kheun sebahagian mereka itu, "A'udzubika, aku berlindung dengan engkau, ayyaran nasu, "Anni akhsyaka wa anta li makitun." Aku berlindung dengan Engkau, ya Allah, akan bahwa melihat oleh manusia akan bahwa sungguh aku itu aku takut akan Engkau, padahai bermula Engkau bagiku itu yang mencela. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn lindong bak Droe. Bék dikalon lôn lé manusia, ya terhadap Droe, sedangkan Droe neucela lôn. Watée geutanyoe taberibadat, watée geutanyoe tapeubuet kebaikan, kan dipandang oleh manusia geutanyoe ureuëng nyang takut terhadap Allah. Sementara Allah neucela geutanyoe. Nyan doa geumeulindong daripada ria. Wa kana min du'ai Ali bin Husaini radhiyallahu anhuma, dan adalah sebahagian daripada doa Sayyidina Ali bin Husain radhiyallahu anhuma itu, "Allahumma inni a'udzubika an tuhassina fi lami'atil uyuni ala niyati." Wa tuqabbiha laka fima akhlu sarirati, muhafizan ala riya'in nasi min nafsi, wa mudayyi'an lima anta muttali'un alaihi minni. Abda linnasi ahsana amri, wa afda ilaika bi aswa'i amali. Taqarruban ilan nasi bi hasanati, wa firaran minhum ilaika bi sayyiati. Fayahillu bi maqtuka, wa yajibu alayya ghadabuka. A'idni min dzalika ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku itu aku berlindung dengan Engkau, an tuhassina, akan bahwa Engkau perbagus fiya, fi. Lam, ya. An tuhassina fi lami'atal uyuni. Boleh. Fi lami'ati. An tuhassina fi lami'atil uyuni ala niyati. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku itu aku berlindung dengan Engkau, akan bahwa Engkau perbagus di dalam kilauan mata-mata, ala niyati, akan zahirku. Wa tuqabbihu laka, dan Engkau jelekkan bagi Engkau pada barang akhlu, yang sunyilah aku, sarirati, akan rahasiaku, atau batinku. Muhafizan, hal keadaan aku itu yang memelihara di atas ria manusia daripada diriku, mudayyi'an, lagi hal keadaan aku itu yang menyia-nyiakan bagi barang, bermula Engkau itu yang menjenguk di atasnya barang, atau mengetahui di atasnya barang, minni, daripada aku. Abda linnasi ahsana amri. Aku nampakkan bagi manusia akan sebagus-bagus urusanku. Wa afda ilaika, dan aku bawa kepada engkau bi aswa'i amali, dengan sejelek-jelek amalku. Pakon taqarruban ilan nasi, karena mendekatkan kepada manusia, bihasanati, dengan segala kebaikanku, wa firaran minhum, dan karena lari daripada mereka itu manusia kepada engkau, bisayyiati, dengan segala kejahatanku. Fayahillu bihi maqtuka, maka bertempat denganku oleh celaan engkau. Wa yajibu alayya ghadabuka, dan wajib di atasku oleh marah engkau. A'idzni min dzalika ya rabbal alamin. Lindungi olehmu akan aku daripada demikian, ya rabbal alamin, wahai Tuhan sekalian alam. Nyan Saidina Husin neumeudoa, neumeulindong bak Allah, bék neupeujroh alaniyah, bék neupeujroh, ya Allah, zahir lôn di dalam kilauan mata-mata manusia. Alien neupeukabeh, neupeujeuleh, ya, batin lôn. Pada barang akhlu nyang sunyilah lôn akan puih, akan sarirati, akan rahsia atau batin lôn. Ya, bék neupeujroh zahir lôn bak manusia, ya Allah, bak pandangan manusia, sementara neupeujeulet, neupeubrok rahasia lôn. Arti jih, manusia menganggap kita orang yang berbuat baik, sementara Allah menganggap geutanyoe ureuëng nyang berbuat jahat. Hah? Husaini. Meunyoe Hasan ngon Husein nyan Hasanaini. Teuneuk kan? Ya, teuteupeu Hasan ngon Husein, Hasanaini. Atau Husein bandua. Peue kheun Hasanaini pih jeuet. Lagèe Maghribain ngon Isya'ain. Kan? Maghribaini dua boh Maghrib. Maksud jih Maghrib ngon Isya. Isya'aini dua boh Isya. Maksud jih Maghrib ngon Isya. Ya, nyoe Husaini. Ya, Husaini nyan bahasa geutanyoe Husein. Nah, Husaini hana geuwakaf. Nyang boh aneuk Husein nyang ka geuwakaf. Husain. Ya, kan? Hana geukheun jih keu Husein. Kan, nyang geukheun hi Husein Inggris bacut. Husain. Meunyoe Hasan, Hasan ayo. Ya. Nyoe Saidina Husein, abang dari Saidina Hasan. Nyoe Ali nyan Husein ni. Oh, Ali, Ali bin Husein. Berarti Ali aneuk Saidina Husein, Husein aneuk Saidina Ali lom. Cuco, cuco Saidina Ali. Nyoe ureueng inong ka hanjeuet boh nan aneuk saban lagèe nyan. Takot teuhôi aneuk ureueng geujak ayah. Nyoe ureueng awai, aneuk aju saban lagèe ayah. Ha. Bahkan saban lagèe nèk. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad kan? Ha. Nyoe, Ali bin Husein bin Ali. Ali Zainal Abidin, ya, masalah. Jadi, bukan aneuk Saidina Husein. Ya, kan Saidina Husein nyang baca doa nyan. Ya, aneuk Saidina Husein. Meulindong bak Allah, bèk neupeujroh lahé lé Allah di sisi pandangan mereka itu manusia, sementara neupeujeulet lé Allah batin di dalam pandangan Allah. Terjadinya yaitu karena memeliharakan ria. Ya. Oleh nyan, bèk neupeugah lôn keu ureueng nyang menyia-nyiakan bagi sesuatu, di mana engkau melihat, mengetahui terhadap sesuatu itu daripadaku. Aku nampakkan yang paling bagus urusanku terhadap manusia, dan aku bawa kepada engkau dengan yang paling jelek daripada amalku. Pakon teujadi meunan? Karena mendekatkan diri kepada manusia dengan segala kebaikanku dan berlari daripada mereka itu, manusia, kepada engkau dengan segala kejahatanku. Peubuet buet kebaikan, peubuet hasanah untuk mendekatkan diri kepada manusia dan berlari daripada celaan manusia, plueng kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan segala kejahatan. Kebaikan nyang tapeubuet, ibadat nyang tapeubuet dengan harap pujian manusia, nyan nyang tapersembahkan kepada Allah. Sama dengan geutanyoe peue? Taplueng daripada manusia nyan tawoe kepada Allah Taala dengan kejahatan. Ya, taputoe droe keu manusia dengan kebaikan. Ya. Kemudian, taplueng dari celaan manusia, tawoe keudeh bak Allah Taala dengan kejahatan nyang geutanyoe ba. Meunyoe lagèe nyan keujadian, nyan pasti, ya, ceulaan droeneuh akan teujadi di ateueh lôn. Dan wajéb, ya, droeneuh akan murka di ateueh lôn. A'izni, ya, lindung olehmu, ya Allah, akan daku daripada demikian. Ya. Jadi, nyang keu untuk neupeujeulék, neupeubrok dalam pandangan manusia, tapi neupeujroh dalam pandangan Allah. Lahé geutanyoe brok sehingga manusia hana galak keu geutanyoe. Tapi batén geutanyoe gét sehingga geutanyoe neucintai lé Allah. Wa qad qala ahadus salasah. Ahadus salasati nafarin. Dan sungguh berkata oleh salah satu tiga kelompok, li Ayyuba alaihi salam, bagi Sayyidina Ayub alaihi salam. Peue neukheun, "Ya Ayyub, alam ta'lam annal ladzina hafadhu alaniyatahum wa adha'u sarairahum inda talabil hajati ilar Rahman tasudu, taswaddu, taswaddu wujuhuhum." Wahai Ayub, adakah tidak engkau ketahui akan bahwa sungguh orang-orang yang memelihara oleh mereka itu akan zahir mereka itu, dan menyia-nyiakan oleh mereka itu akan batin-batin mereka itu, ketika mencari segala hajat kepada Allah yang Rahman, taswaddu wujuhum, itu hitamlah muka-muka mereka itu. Salah satu kelompok, wahai Ayub, na neuteupeue ureuëng nyang geupeulihara zahir geuhnyan bak manusia dan geusia-sia batin geuhnyan di sisi Allah Subhanahu wa Taala, watée geumita hajat, watée geulakée hajat pada Allah Taala, nyan ureuëng nyan teungoh itam muka. Ya. Nampak lah. Nah. Wahai Ayub, ureuëng-ureuëng nyang geupeulihara lahé, ya, dan geusia-siakan batin geuhnyan, watée geuhnyan meucari hajat kepada Allah Taala, nyan watée uroe kiamat teungoh itam muka. Alaniyah, ya, Nyan zahir, sarair batin. Sarirah, jamak jih sarair. Zahir nyang maksud inan bu ibadat. Ya. Ya. Batin, até nyang tersembunyi. Lahé gobnyan beribadat. Tuboh gobnyan ipeubuet ibadat. Batin gobnyan sia-sia. Pakon sia-sia? Karena ria. Nyang neubalah lé Allah Taala singoh nyang berdasarkan batin. Meunyoe ibadat zahir sesuai dengan batin, ikhlas, nyan balasan gét. Ibadat zahir, zahir jih ibadat, tapi pada batin jih kon ibadat, nyan neubalah dengan dosa. Jadi inoe nyang geupeugah lé ahadus salasah, na ureuëng geupeulihara ibadat zahir geuhnyan, geusia-siakan batin geuhnyan. Pajan geusia-siakan batin? Watée geumeulakée bak Allah. Nyan roh. Ya. Roh. Ya Allah, Tuhanku. Ya. Neubeureukat lôn baca-baca nyoe, neubi Allah keu lôn pulan-pulan. Hah? Indal hajat. Inda talabil hajat. Ketika mencari hajat kepada Ar-Rahman. Meunyoe lahé geutanyoe pu, akan sedang berwirid. Hah? Batin geutanyoe sedang mencari beras. Ya. Jadi, geutanyoe berwirid, geutanyoe wirid untuk mendapatkan beras. Seandai jih beras banyak, mungkin hana wirid. Nah. Berarti kok le ureuëng tertipu gara surah Waqiah? Hana habéh-habéh surah tertipu. Surah Waqiah. Bang Tuha. Masalah Teungku sih. Teungku dari si Arkang. Kan até phon-phon kan geutarghib. Ha, até phon-phon geutarghib. Maksud tu kan ya buet lé. Até phon-phon nyan geupeugalak aneuk miet. Ya. Dudoe teungoh-teungoh seumayang duha ka ya woe. Ka hana putôh surah. Nyoe itam ka uroe akhirat. Watée talabil hajat nyoe donya apa, uroe akhirat? Talabil hajat, inoe donya. Watée uroe akhirat teungoh efek daripada ria nyan itam muka. Oke. Ha. Efek daripada ria, ya, ureuëng-ureuëng nyang ria nyan datang pada hari kiamat dengan muka yang hitam. Ya, nah. Berarti hitam muka, tapi pasti neraka. Ya. Pasti neraka. Hitam muka. Meunyoe takalon dalam hadis nyang cukup panyang jih nyang na, nyang geutuléh di lam Minhajul Abidin, ujong-ujong jih ka geuseumpom lam nuraka. Watée amal hana makbul. Ya? Watée amal geutanyoe hana makbul teuh. Kon ka han sép keubaikan. Meunyoe nyang sunat hana makbul, nyan berarti haba'an mansura. Jeuet keu abée laju, lagée abée nyang berhamburan. Meunyoe fardu, berarti kekurangan. Wajéb geutanyoe glah. Kekurangan. Nanti kekurangan-kekurangan nyan kan han sép untuk menutupi kejahatan. Kebaikan geutanyoe han sép untuk menutupi kejahatan. Teuhah kejahatan. Kejahatan leubeh paleuet, kebaikan leubeh aneuk jaroe. Ya. Jadi han teutôp. Nah, tadi deungoe, meunyoe berhajat, lakée bak Allah, bék lakée manusia. Kalau tameulakée, jadi bak Allah, atau berhajat. Tameulakée ju. Meunyoe bah nyang berhajat, teumpat meulakée cit bak Allah. Bék tameulakée bak ureuëng. Bak ureuëng nyan meunyoe na geuteukeudi lé Allah Taala, baru na ibi jih. Kan? Oleh nyan ureuëng nyan atai geutanyoe lakée, han teubi. Tameulakée ju bak Allah. Ya. Dan bermasalah. Ya. Bermasalah jih gara-gara na masalah pulai. Nah, nyoe nyang geupeugah peue, ureuëng peubuet ibadat inda talabil hajat. Ya. Geupeubuet ibadat, ya, karena mencari, karena mengharapkan satu kebutuhan. Ya. Jadi, ibadat nyang geuhnyan peubuet nyan bukan karena Allah, tapi karena hajat. Ya, nyan masalah. Ibadat nyang geuhnyan peubuet karena hajat, bukan karena Allah. Jadi, meunyoe ka rutinitas tu ibadat ya, meunyoe na hajat, meunyoe nyang meunan jeuet. Jeuet. Meudoa atra nyang yue. Nyang bék, nyang keu lagée teupeugah, lagée teupeugah sa nyoe meuseue. Daya wirid, ya, karena nyoe ka peudeh that. Nyoe peudeh that, nyoe payah tawirid lé bacut. Nah, tolong lé kadang tu kan. Na kupi-kupi lam plastik. Bék karena nyan. Ya, ibadat laju karena Allah. Nyang laén, nyan atra ka lheueh neutuléh-tuléh lé Allah. Nah. Jadi, meuseu tabalek, ureuëng meunoe tu ya. Ya. Baca surat Al-Waqiah. Baca aju. Masalah rezeki, ka lheueh tuléh lé Allah. Ya. Cuman watée geutanyoe tabaca surat Al-Waqiah, nyan han papa geutanyoe. Putra han papa, han keuteurgantungan geutanyoe pada ureuëng laén. Ya. Bék teuki geutanyoe tabaca surat Al-Waqiah, nyan kreb-krob rhot ôn Soekarno ke. Hah? Ya. Tikoh teungoh ikab padé langsung iwéh ke. Nah, nyang geujamin han papa, ya. Ya, papa nyan lawan daripada ghinan. Ya, lawan daripada kaya. Kaya hana beurhajat. Geujamin ureuëng nyang beurhajat, ureuëng nyang papa. Geujamin hana papa. Arti jih geujamin pun hana hajat geutanyoe. Hana keubeurgantungan geutanyoe keupada ureuëng nyang laén. Nyan maksud jih. Watée uroe ibadat standar. Kai ka timon di iku. Ka tiga kali ibadat. Nyang baru. Oh, keunan ti. Nyoe sama surah ureuëng berarti belum kawin. Belum kawin, belum berarti. Tapi lucu kan? Jadi langsung ju tameudoa bak Allah. Ente dalam doa. Ha? Ya, ya Allah, neuseulamat iman lôn. Ya, daripada makhluk droe. Tameudoa tu. Atau, "Ya Allah, neubi rezeki keu lôn." Nyang hana bak timon nyoe, neubi bak timon laén. Ha, jadi kan? Daripada, ha, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ha, ya Allah, aku beugét. Ha, timon deungon beureukat nyoe beutôi kan? Ha. Nyang ka kaleueng-kaleueng meunan kan? Ha. Usaha tanyoe. Itu ada usaha. Meulakée bak Allah. Usaha. Nyoe jadi peue kheun? Usaha, berdoa, tawakal. Nah? Berusaha. Kemudian tameudoa bak Allah. Tameudoa, taserahkan bak Allah. Tatawakal. Taserahkan bak Allah. Allah na punya lôn usaha ka maksimal. Rezeki bak droe. Cuma kan le that ureuëng nyang hantom baca surat Waqiah jai péng. Ka ramé. Eh? Ureuëng hantom baca surat Waqiah. Bela surat Al-Waqiah kadang surat Alif Ba hantom baca. Tapi cukup jai péng. Ha. Kemudian ureuëng nyang hana ibadat, kan le cit nyang le rezeki. Nyan ka menunjukkan rezeki nyan kon gara-gara ibadat rezeki. Meunyoe gara-gara ibadat meurumpok rezeki, ureuëng nyang hana ibadat jih hana mungkin nyang jai rezeki. Jadi, meukleh-meukleh jih nyan. Jadi, atra-atra nyang geutarghib, ya, watée jameun-jameun nyan tu kan, leubeh-leubeh kan masalah nyoe, masalah-masalah nyang jeuet keu ria nyan. Nyan, tatahkée aju. Eh? Ya, tatahkée lagée meunoe, lagée na geutasyri', ya, lheueh nyan na geutahkée. Eh? Ya. Peugah tu, ureuëng nyang bertakwa, ya, nyan akan teumpat jih syurga. Ha, jadi dengan ketakwaan akan meurumpok syurga. Sidroe lôn peugah, ya, hana meusidroe seulamat, ya, keucuali neuseulamat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Teumasok droe, ya Rasulullah, teumasok lôn. Nyan ka neutahkée lé Nabi kepada para sahabat. Nyoe hakikat jih nyoe lagée nyoe. Ya, seulamat geutanyoe hanya Allah nyang seulamat. Kon keutakwaan geutanyoe. Artinya pun, ureuëng nyang takwa akan seulamat daripada neuraka. Ya, akan meutamong dalam syurga. Nyan neutasyri', neunyatakan syariat. Arti dudoe geupeuikhlaih para sahabat. Bék lé gaji nyang ka tinggi bacut. Nah, meuhakikat. Syariat dan hakikat beda. Gimana? Syariat dan hakikat beda. Syariat dan hakikat beda. Hana menyalahi. Beda-beda, tapi hana menyalahi. Maksudnya, bukan, syurga disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Nyan syariat. Ya? Hakikat, untuk bék salah janji Allah, untuk tidak menyalahi janji Allah, sidroe mantong ureuëng nyang bertakwa, mantong lam syurga ka jeuet. Sidroe mantong ureuëng maksiat, mantong lam neuraka ka jeuet. Ka teubeuna janji Allah. Nyan hakikat. Ya, karena Allah tidak menyalahi janji, kan? Ya, untuk terbenar ureuëng nyang maksiat lam neuraka, sidroe mantong ka jeuet. Untuk terbenar ureuëng taat dalam syurga, sidroe mantong ka jeuet. Tapi dalam syariat, Allah menjanjikan syurga itu disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Asai bertakwa, syurga. Oleh nyan, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Ta'ala tidak mengingkari janji. Lagée kan janjinya, nyang keumeunang. Secara i'tikad, secara hakikat lagée jih. Tapi meunyoe takalon dalam syariat, ya, ureuëng nyang bertakwa nyan lam syurga. Ya. Nyang meunan. Ka kan? Ya. Dari Ali, dari Sayyidina Husain. Ali Zainal Abidin. Dari keturunannya. Nah, ya ureueng ingkar phungka laju Nabi putôh keturunan. Hana-hana agam. Nyang kreueh lom. Nah, nyang Musa. Hana Habib, hana Said. Pakon? Sabab Nabi hana aneuk agam. Nyang na aneuk inong yaitu Fatimah. Nyang na di bawah nyan. Ya, nyang peugah tu ya. Masalah Bang Alawi, Bang Alawi ya. Ya. Geutanyoe hana reugoe teuh, meuteue geutanyoe ipeungeut lé gob. Ipeungeut lé gob, ipeugah droe Habib. Gara-gara ipeugah Habib, geutanyoe teutap deh. Teunyata gobnyan kon Habib, nyan na reugoe deh. Hana reugoe teuh. Han reugoe tatakzim ureueng nyang kon Habib gara-gara tadang gobnyan Habib, nyan hana reugoe deh. Tapi nyang reugoe, meunyoe tabenci Habib gara-gara tadang, tasangka gobnyan kon Habib, nyan reugoe. Nah. Gobnyan nyoe keuturonan Nabi. Tapi keu tengok keu tanggap keu. Hana patéh nanti. Tacela tu. Nyan reugoe deh. Sidroe ureueng gobnyan kon Habib, gara-gara tapike gobnyan Habib, tatakzim, tahoreumat. Nyan deh. Teunyata gobnyan kon Habib, nyan hana reugoe deh. Ya. Jadi hana urusan, eh? Hana urusan, meusti nyan pembahasan sampai krek-krok nyang karu sikhan nanggroe nyan hana urusan. Saban lagèe ureueng hana urusan jak bahas mak Nabi pat. Nyan hana urusan nyan. Hana meudaleh. Ya. Dengan kehidupan geutanyoe, agama dan dunia. Udah pikir-pikir panyang that. Ya. Meusti inoe di Indonesia. Ulama-ulama awai kan na diakui lé dunia. Nggak? Nanti Syekh Nawawi Banten. Ya, Banten. Nyan kan Syekh internasional. Ureueng nyang hana dawa nyan baru jih. Trok bak namiet uroe nyoe ka dawa terhadap ata nyan, pun dak pergi tu aja. Ya. Habéh energi mantong. Nyang kitab-kitab nyang itot lé Wahabi kan geurumpok peuseulamat lé ureueng Indonesia. Geurumpok po keunoe lé tu. Wah, habéh itot lé Wahabi Arab tu. Rayeuk nyang syekh nyang bak geutanyoe. Na nyang ilmu Syafi'i melalui geuhnyan. Nyang beuet Mekah nyan, eh? Ilmu yang diamalkan oleh ureueng mazhab Syafi'i ureueng na melalui geuhnyan. Ka. Kamoe phom surah nyan ka? Nah, surah Ha, nyang keu nyan laju. Ibadat-ibadat laju mendekatkan diri pada Allah Taala. Ha, rezeki lakée bak Allah, bék meudaleh-daleh ngon ibadat. Ya. Ya, ureuëng gleh yue lakée. Ureuëng meunazar naroh lam inda talabil hajat nyan. Ya, nyan nazar, eh? Ya. Pertama, nazar nyan syariat, ada kesyariatan. Na mujazah, na beutôi-beutôi. Ai na, nazar kan na dua macam. Na nyang na balasan, na nyang hana balasan. Takheun, "Ya Allah, Teungku, mulai uroe Hamèh nyoe sampoe uroe Hamèh ukeue lazem tulông lôn puasa." Nyan ghairu mujazah kan? "Ya Allah, ya Teungku, bék ikab-kab padé lôn lé tikoh, lazem tulông lôn puasa dari uroe Hamèh keu uroe Hamèh siminggu." Nyan mujazah. Nyan syariat. Arti jih tawajibkan lé geutanyoe ibadat geutanyoe karena satu-satu hajat. Meunyoe tabandeng dengan nazar ghairu mujazah kan leubeh ikhlas jih. Arti jih lagée nyoe hana tagantungkan ibadat geutanyoe di ateueh maksud geutanyoe. Ikhlas jih bacut. Teuma, ai teuma nyan syariat, eh? Ya. Nafala. Kan syariat kan meunan. Tinggai tanyong lé ngon deh. Keuneuk beulah kaôi. Pane na ojek? Kum kaôi beuna 2 ton, nyoe ternyata 1 ton 999. 1 kilo han deh. Eh? 1 kilo han deh, seulamat padé dua boh umpang. Ureueng kaôi pun beuna padé 2 ton, lazem tulông dua boh umpang keu meuseujid. Ban tatimang 1 kilo kureueng. Seulamat. Eh? Nyan iji hana tapreh that nyan untuk tapeulaku até geutanyoe. Beumeunan nyan hana peue tapreh lé. Tapeulaku ju até nyan gaya kada lupu nyan. Lagée surah nyan. Pajan trok geutanyoe beu lagée nyan. Peue tapreh nyang ka meuninggai teuh. Kiban cit, tapeulaku ju até beu lagée nyan. Fahadhihi jumalu afatir riya. Maka bermula ini itu segala jumlah penyakit-penyakit riya. Falyuraqibil abdu qalbahu, maka hendak mengintai oleh hamba akan hatinya, liyaqif alaiha, supaya bahwa berhenti ianya hamba di atasnya penyakit-penyakit. Ha, liyaqif, supaya bahwa, bék tuwoe penyakit bak jumal. Liyaqif, supaya bahwa berhenti atau mengetahui ianya hamba di atasnya jumlah-jumlah penyakit. Jadi, lagée ka geupeugah likot nyan jumlah kelompok-kelompok penyakit riya. Jadi, geutanyoe até geutanyoe nyoe tapareksa, geutanyoe hôi teuma. Ya. Ya, keupeue tapareksa nyan? Ya, supaya berhenti di atasnya jumlah, ya, supaya tateupeue jumlah-jumlah nyan mandum, mangat jeuet tapeusiblah. Fa fil khabari innal lirriya'i sab'ina baban. Maka sabit dalam hadis itu sesungguhnya bagi riya itu 70 pintu. Ya, 70 pintu ya. Ya. Kadang nyoe taturi lhée, kadang taturi peuet. Ya, nyang laén ka hana taturi. Ya. Wa qad arifta anna ba'dahu aghmadu min ba'din, dan sungguh telah kamu makrifah akan bahwa sungguh sebahagiannya riya itu lebih dalam, ya, daripada sebahagian yang lain. Jadi antara ria dengan ria nyan beda-beda jih. Na nyang dheue, na nyang lhok, na nyang halôh, na nyang gasa, na nyang leubeh halôh. Meunurot geutanyoe jih, nyoe ureuëng hana, nol pengetahuan tentang ria nyan gasa-gasa ju ria. Ya, meunyoe ureuëng kana pengetahuan tentang ria nyan ka halôh bacut. Ya, brat pengetahuan nyan brat lom halôh ria. Ya, sehingga yang mampu benar-benar mendeteksi ria nyan, nyan keuh ngon basirah. Ya, ngon mata até, hase sekedar dengan pengetahuan. Hatta inna ba'dahu mislu dabibin namli. Sehingga bahwa sungguh sebahagiannya ria itu umpama jalannya semut. Wa ba'duhu akhfa min dabibin namli, dan bermula sebahagiannya itu lebih ringan, lebih tersembunyi daripada berjalannya semut. Na nyang lagée sidom jak, na nyang leubeh halôh daripada sidom jak. Wa kaifa yudriku ma huwa. Wa kaifa yudraku ma huwa akhfa min dabibin namli illa bi syiddatit tafaqqudi wal muraqabah. Bagaimana diperdapatkan akan barang? Bermula dia barang itu lebih tersembunyi daripada berjalan semut, kecuali dengan sangat mengoreksi dan muraqabah, mengintai. Ya, tafaqqud, mengoreksi diri sendiri. Ya, nyan tafaqqud tu. Arti jih, takoreksi sifat-sifat nyang, peue kheun, sifat-sifat nyang tercela lam até geutanyoe, nyan tafaqqud. Ya, membersihkan hati. Nyan nyang geupeugah piôh jih sampai maté. Ya, tafaqqud, ya, mencari, mengoreksi penyakit-penyakit batin, ya. Nyan berhenti jih, nyan keu watée maté teuh. Nyang laén na bataih mandum. Ya. Jadi, meunyoe ilmu akhlak tidak ada batas. Hana finish jih. Ilmu tauhid finish jih sah iktikad. Ilmu fikih finish jih sah ibadat. Ilmu akhlak tidak ada finish. Pakon? Karena tafaqqud nyan, mengoreksi diri sendiri nyan tiap saat. Ya. Maka habéh jih ngon maté. Muraqabah taluem. Ya, taluem keadaan até teuh, nyan muraqabah. Nyan geupeugah muraqabah dengan Allah, nyan makna jih taingat lam até teuh bahwa Allah selalu hadir, selalu mengetahui, selalu melihat gerak-gerik geutanyoe. Nyan muraqabah. Muraqabah jih keu muraqabah até. Ya? Muraqabah dengan Allah. Ya. Putra muraqabah, ya. Yang diingat lé até teuh, di mana saja, kapan saja, apapun yang kita lakukan, Allah melihat geutanyoe. Nyan muraqabah. Ya, nyoe muraqabah nyang maksud inoe, yaitu taluem penyakit-penyakit nyang na dalam até geutanyoe. Ya, watée ka tateupeue na jih tamujahadah, ya, taprang untuk tapinah. Walaitahu adraka ba'da bazlil majhud, dan mudah-mudahannya hamba, ya, itu memperdapatkan ia sesudah memberi kesungguhan. Meunyoe nyang lagée sidom jak bunoe mantong gasa tabandeng dengan nyang leubeh ringan daripadanya. Kiban cara talumpok nyang leubeh phui daripada sidom jak? Meunyoe kon dengan cara sangat mengoreksi diri sendiri dan muraqabah, mengintai keadaan até geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe taperdapatkan ria nyang leubeh halôh daripada berjalannya sidom sesudah memberi seluruh kesanggupan geutanyoe, kesungguhan geutanyoe. Sungguhan nyang maksud tafaqqud dan muraqabah. Fa kaifa yatma'u fi idrakihi min ghairi tafaqqudin lil qalbi wa imtihanin lin nafsi. Maka bagaimana mengharap ia seseorang pada mendapatkannya ria yang lebih tersembunyi daripada berjalannya semut, min ghairi tafaqqudin lil qalbi, daripada tidak mengoreksi bagi hati, wa imtihanin lin nafsi, dan mencoba bagi nafsu, wa taftishin an khidaiha, dan memeriksa daripada tipu dayanya nafsu. Ya, hana mungkin, ya, geutanyoe tareumpok atra nyan meunyo hana takoreksi até teuh, meunyo hana tacoba nafsu, óh lheueh nyan tapareksa nafsu-nafsu geutanyoe nyan, peue kheun, tapareksa até teuh, ya, secara detail, secara rinci daripada tipu dayanya nafsu. Ya, bah. Nas'alullaha ta'ala al-afiyah bimannihi wa karamihi wa ihsani. Geutanyoe lakée akan Allah Ta'ala, akan afiat, geuseulamat daripada bahaya-bahaya, bimannihi, dengan pemberiannya Allah, wa karamihi, dan kemurahannya Allah, wa ihsanihi, dan dengan kebaikannya Allah. Ya, dengan berkat pemberian, kemurahan dan kebaikan Allah, beuneubri kepada geutanyoe afiah. Ya, geuseulamat daripada mara bahaya, bahaya donya dan bahaya akhirat. Ya. Kayak buet Yasin misalnya, khusus keu ureueng sakét. Atau keu ureueng sakét. Tak ada masalah, ya. Nyoe beda sagai, puléh sakét. Sakét tuboh. Nyoe jih, nak puléh sakét keh. Kan? Maka beda tipis kan? Nyoe nak puléh sakét tuboh, jih nak puléh sakét keh. Nyang kheun, nyan that-that lagèe nyan tapeugléh ju. Ha, nggih. Ha. Yasin tabeuet, Waqiah tabeuet. Karena Yasin nyan syifaan liman quri'a alaih, kan? Yasin nyan ubat, jeuet keu ubat bagi ureueng nyang dibacakan. Geutanyoe tabaca Yasin. Nyan baca Yasin nyan zikir, ibadat. Ya, mengharap ridha Allah. Ya. Puléh ureueng sakét dengan sebab dia baca Yasin, nyan dalam masyiah Allah. Ya. Tapi kon karena niet bak Yasin nyan? Hah? Kon karena baca Yasin. Geutanyoe bèk taniet meunan lé. Tapi tabaca ju. Tabaca ju. Karena taqarrub ilallah. Ya, mendekatkan diri kepada Allah. Ureueng sakét geuyue baca Yasin. Geutanyoe tabaca Yasin karena mendekatkan diri kepada Allah. Masalah puléh, nah, hana puléh ureueng sakét, nyan dalam kehendak Allah. Hanya masih, hai pun sia. Kita woe keunong di kan. Nah. Maka time biasanya, tapi na, tena ureueng sakét, bèk lé tabaca Yasin, tabaca Yasin. Kasat dia baca ke? Ya, tak nyoe. Untuk mendekatkan diri kepada Allah, mengharap ridha Allah. Yasin nyang jeuet keu ubat bagi ureuëng sakét, bagi ureuëng yang dibacakan Yasin di atasnya, ya, dalam kehendak Allah. Beda tipis. Beda tipis. Ya. Meunyoe bu teubai, meunyoe amplop nipis. Ya. Wallahu a'lam bishawab.